Alhamdulillah. Jangan lupa satu. Depan, depan, depan. Jangan sampai lupa. Alhamdulillah. Oke, sebelum Tanjidor dan Palang Pintunya pergi untuk berfoto bersama terlebih dahulu ya. Ya. Take control. Ngelonong aja lo dari luar, kemana sih lu sana? Di sini pohon bidara, pohon bidara ada di sini. Kalau kan di sini ada acara, kagak nanti saya waktu saya datang ke sini. Iya. Betul. Nah, iya. Oh, lu jadi lantaran acara di sini lu datang kemari? Iya. Eh, tanpa lu juga di sini acara udah dimulai. Oh. Enak aja. Eh, gua mau ngucapin. Ngucapin apaan lu di sini? Eh, ambil kecap campur bihun. Gorengnya campur mentega. Saya mau ngucapin ulang tahun Bapak Andreas yang ke-43. Iya. Lu jadi datang kemari cuma pengen ngucapin ulang tahun Pak Andreas. Iya tuh. Jadi gue di sini. Kalau cuma gampang-gampang aja, Bang. Terus? Tapi kudu ingat. Apaan tuh? Kembang putih kembang setaman pun sangat banyak durinya. Kaji-kaji di sini kagak bersenang kalau belum penuhi persyaratan. Oh. Pakai syarat. Jelas aja gampang. Pakai syarat. Iya. Paling enak semur tahu. Dimakan enak rasanya. Kalau belum tahu apa persyaratannya. Nah. Syaratnya, syaratnya. Lu gak luping dari Tangerang, kelipin mati cari ngadu. Maksudnya? Pasang kuping lu biar terang nih, lu buin kadip di sini punya palang pintu. Ada kawan. Iya. Iya. Gua pengen ikut makan. Waduh, lu makan aja. Lah itu apa? Belum dibelah. Potong. Potong. Gua kata kelapa dibelah. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Ya iyalah. Bang, kalau punya cigo, jangan lupa dilayar. Maksudnya? Kalau pengen tahu jago, nih sedikit gua buka main. Coba gua lihat. Hei, cukup! Nggak banyak. Pelit amat. Lu mau banyak? Iya. Lo lihat YouTube deh. Oh, YouTube. Iya. Apaan? Palang pintu getar. Iya. Tahu lu sebelah lurus. Lurus yang bangun di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, lupa nggak? Abang punya palang pintu. Oh, abang gua pengen lihat. Kasih jok, kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu. John. Oh, palang dada, palang pintu, palang kereta. Saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih cuma satu yang belum ada yang kalahin. Oh, sombong juga di depan Pak Andreas nih. Iya. Eh, jangan banyak-banyak. Banyak dikit bayarnya sama. Gitu cuma. Bapak sih yang ulang tahun ketawa aja. Balik lo. Eh, ini hari balik, ntar malam gue balik. Kalau udah ngerasain, tentu gue taruh. Tetep lo. Kalau tidak dulu, gue jatuhin. Kalau harus. Tenang. Sekarang mau kayak gimana? Eh, gue kembali ke mau. Eh, di pintu gua mah terserah. Eh, bibir doang ketimpa halu. Betul. Gak ada yang bisa tertampa. Benar. Yang mau nyaur jangan malu-malu. Sisa duit THR juga nggak apa-apa. Gue pantun. Pantun, Apaan aja masih dapat juga pantun. Pukul. Eh, apa? Belum kasih. Nggak bahaya. Lah, gua mah tangan kosong. Gua pukul Lo lo. coba. Gua pukul nih. Iya. Ya, ya, ya. Aduh. Apaan satu? Ah. Eh. Gua dikoyok. Ya iya gua. Tangan lo ada berapa? Dua. Kaki lo? Dua nempel. Kenapa pakai pakai tangan satu? Kecil bagi gua. Pakai tangan dua. Lu jadi pengen tangan dua. Iya. Nih. Ya, ya, tak, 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 tak. Aduh. Perak. Aku Maluku. Oh, Malu. malu. Ngapain jadi bawa Maluku? Ilmu kamu. Perak. Tahu. Apa yang ini yang gede? Jangan dong. Udah pemain itu nih. Tuh. Pecah nih. Coba kalau. Dah. Ya, tuh. Ini gua tabuk. Ya. Dah. Enak ya. Masuk nih. Coba. Go. Buat. Dah. Eh. Pak polisi, ada mau golok. Apa lo pakai cabut-cabut golok? Lawan. Udah, jangan dia pengen bantu gua dong. Udah segini doang. Enak aja. lu. Minggir. Kaki lu yang minggir. Eh, gula gula Jawa. Alami tetek air punya ego kali mau ketawa ngeliat mukanya lu kayak ketek monyet. Gua lu. Bawa enak ikan penyet. Iya. Cimbul itu pakai kedondong gua. Oh, gitu. Lu kata muka gua diketek monyet. Iya. Tapi perempuan sini bang minta gendong. Oi. Pok, bang, pok. Eh, di sini gua, Gua geli, gua muntah. Eh, di sini gua mau disuruh gua hitam, jangan abang mati. Oh, gitu. Abang jago, saya lebih jago, kemudian kita berantem buat ngebuktiin. Oh, bangkai tentang kayak cernik. Iya. Di tiga pasangan. Oh, begitu. Yo, tonton rame-rame ini dua jago benjar. Jadi main gojek. Hei, cek, cek, cek. Oh, gimana lo? Kok nggak sangka? Ternyata karyawan sini bisa juga ya. Ini cek, hei, cek. Lu kagak tahu. Wah, buat tipong sih. Buat tipong. Bagian pembersihan ini. Lu jawara apa homo? Hei, cek, cek. Cek, eh, nyaku tuh. Ih, cakep tuh tangan pegang begini. Hei, cek, cek. Wah, itu golek sih, golek, golek. Bolok. Oh, golok mana diganti? Bacok beneran nggak apa-apa. Hei, hei, cek. Apa? Soalnya lu nggak pakai seragam, nggak semangat. Yuk, Bacok Hei, aja. cek. Nggak ada marah. nih gua ambil lagi. Lu bolok. Eh, Andreas. Sembarangan aja. Suruh pimpinan pecat lo. PA. Wah, wah, wah. Jangan takut. Eh, ini golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Takut bener, Bang. Eh, apaan bini lu diambil? Hah? Bini lu diambil? Nah, bininya kan belum pegang. Ah, mau di sendiri mau diambil PA. Hah? Awas. Hei, hei, cek. Cocok, nah. Terus. Cacak udah cacak ke gue. Hei, cek. Aduh, Bang, ampun, Bang. Banyak bacot lu. Tahu. Bangun. Apa? Ah, kemana? Apa gimana lu kalah kalah lu? Lu jadi beneran datang kemarin cuma pengen ucap ulang tahun. Iya, gua sini kagak berdua, gua sebenarnya ada teman gua lagi. Oh, ada teman lu. Ada lagi. Gua ngatur lagi nih, Bang. Pesan. Kenapa? Ikan patin dalam keranjang mau dibawa terasi berat. Maksudnya? Kita doain nih Pak Andreas jodoh rezekinya panjang dari dunia. Gua panggil temen gua dulu ya. Iya, coba. Bentar, gua panggil temen gua dulu. Biarin. Mana? Saya bisa mengucapkan kepada Bapak Andreas Sasin, semoga panjang Kasih lewat, kasih lewat. Kita nyanyi lagi, boleh? Selamat ulang tahun lagi ya, sekali lagi ya. Bayarnya sama soalnya. Oke? Ya. Jangan lupa kalau mau nyawer silakan nyawer ya. Kita musik lagi satu kali lagi ya, Bapak Ibu. Terima kasih kepada atraksi Tajidor dan juga Palang Pintu. Alhamdulillah. Jangan lupa satu. Jangan sampai lupa. Alhamdulillah. Oke, sebelum Tanjidor dan Palang Pintunya pergi untuk berfoto bersama terlebih dahulu ya. Ya. Makan salad dikasih daun saga. Habis makan kita ke kumur. Selamat milad buat Bapak Andreas yang ke-43. Biar sehat dan panjang umur. Oke, terima kasih kepada tim dari Palang Pintu dan juga Tanjidor ya, sudah memberikan surprise ulang tahun Bapak Andreas yang ke-43. Oke. Mbak Nadia, boleh musiknya lagi Mbak? Mbak Nadia.